Merhaba. Kimle beraberiz? Buket'le beraberiz. Evet. Buket kadın gezginlerimizden Ho Chi Minh'e geldi. Bir yarım saat önce buluştuk. Ben daha tanışmadan onunla bir video çekeyim dedim. Sormak istediklerimi sorayım. Çok da samimi olur diye düşündüm. Sohbeti video esnasında Evet. gerçekleştirmek istedik. Daha yeni buluştuk ve çok az sohbet ettik açıkçası. Şu an neredeyiz? Şu anda Ho Chi Minh'deyiz. Vietnam'ın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Buradayız. Evet. Burada zannediyorum ki şeyler oluyormuş, böyle partiler falan. Evet, yani mesela yılbaşında burası ana baba günüydü. Adım Evet. atacak yer yoktu. Bayağı meşhur bir yürüyüş caddesi. Evet. Şimdi nasılsın? Vallahi çok iyiyim, çok keyifliyim. Her şey güzel. Dün geldin. Geziyoruz. 2 gün önce geldim daha, çok yeni. Evet. Nerede kalıyorsun? Hostelde kalıyorum. Tesadüfen hosteli de şeyde ayarlamışım. İsmi neydi oranın? Booking mi? Yok, şeyden. O street'in adı neydi? Sokağın. Ha, Bui Vien. Bu Vivienne'de meşhur buranın gece hayatının olduğu yerde ayarlamışım. Biraz sesli bir ortam ama güzel, keyifli bir ortam. Yakın. Her yere çok yakın. yakın. Evet, merkezi. Evet, gözlüğü düzelt istersen. Okey. Ne kadar veriyorsun hostele? Hosteli şu anda sanırım 10 dolar veriyorum. 9 dolar falan. Fazla vermişim. Bana göre uygundu ama daha uygun yerler varmış. Biraz aceleye geldi. Çok plansız geziyorum bu arada. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Siz daha planlı olun. Evet. Bir anda Peki ayarladım. gezmek pahalı mı? Gezmek aslında ne yaptığınıza bağlı değişiyor. Yani nasıl gezdiğinize göre değişiyor. Ben çok minimalist gezmeye çalışıyorum. Ve biraz da spontane geziyorum. Hani canım ne isterse onu yapıyorum tarzında ve karşıma ne çıkarsa onu hani kabul ediyorum ve o şekilde ilerliyorum. Bu şekilde de çok mutluyum. Peki Buket kim yani? Nereden çıktı bu gezme olayı? Nereden çıktı? Oo, Evet. çok derin. Şu anda şöyle söyleyeyim. Şimdi bu gezme hayatı tabii ki de Türkiye'deki monoton hayatından çıktı. Aşırı monoton. Sabah iş, akşam ev, gün bitiyor. Sürekli mesai. Ben beyaz yaka çalışanıydım. Beyaz Ne yaka iş olarak yapıyordun tam çalışıyordum. olarak? İnsan kaynakları uzmanı olarak çalışıyordum. Tamam. Gözlüğü çıkarayım. Bence de daha çıkar. samimi olsun. Evet. Yamuk. Evet, yamuk kalıyor. Komik oldu. Evet. Ben insan kaynakları uzmanı olarak 6 yıl İstanbul'da çalıştım. Tamam. Ve dediğim gibi çok monoton. Sabah iş, akşam ev hayatım vardı. Asla bana göre değildi. Bütün gün otur bilgisayar başında artık kendimi çok şey hissettim. Ya ben niye geldim dedim. Sorgulamaya başladım bu hayata. Yani İşle ev arası ne kadar mesafeydi? Ne kadar bir de yol uzak kat yani ediyordun? İstanbul'da, yani normalde yakın sayılıyor ama ben küçük bir şehirde büyüdüğüm için benim için uzak kalıyordu. 1 saat falan yaklaşık. Bir saat. Evet. Her saat gün gidip, sürüyor. bir saat gidip, bir saat geliyordun. servisle gidip geliyorduk ama zor oluyordu yani. Onun Yani. dışında zaten her şeyin monoton olması beni çok sıkıyordu. Her gün bütün gün oturmak bir insan anatomisine ters bir şey. Onu söyleyeyim. Böyle bilgisayar başında bütün hastalıklarınız çıkıyor falan. Mutsuzdum. Evet. O yüzden dedim ki özet olarak yani mutsuzdum. Ve ne yapmak istediğimi sorguladım. Bu hayatta beni ne mutlu eder? Kendi açımdan onu sorguladım, düşündüm. Yani zaten sürekli bildiğim bir cevap çıkıyor. Sürekli aynı cevap. Gezmek. Nasıl gezebilirim? Ne yapabilirim? Çok param olması lazım. Milli Piyango'dan şey çıkması lazım falan diye düşünürken artık ertelememek istemediğime karar verdim. Çünkü hayat kısa. Evet. Bunun farkına vardım. Yaşım da yani 27. Yola çıktığım yaş 27. Hala 27. 4 aydır geziyorum. Bir yerden başladım. Bu şekilde de artık bir gezi hayatının içerisindeyim. En büyük hayalimin şu an içinde İçindesin. ve buraya adapte olmaya çalışıyorum. Değişik bir his, çok güzel. Anlatamam. Evet. Değişik bir Seni şey. anlıyorum. Evet. Şimdi mesela çıkmak isteyenlerin en büyük sorusu şu. Ne kadar paraya ihtiyacın var? Ya Sen şöyle ne kadarla bir şey. çıktın mesela? Ben şimdi açık ve net, ben her zaman şeffafım bu arada. Okay. Paylaşımlarım olsun. Hiçbir şeyi izlensin, takipçi gelsin diye paylaşmıyorum. Evet. Neyse onu paylaşıyorum. İyiyse, mutluysam onu, kötüyse, mutsuzsam onu paylaşıyorum. Kötü bir an yaşadıysam. Olayları olduğu gibi aktarmayı seviyorum ve net şunu söyleyebilirim. 30-35 bin civarında bir parayla çıktım. Yanıma 2 tane kredi kartı aldım. Hatta Ne kadar? Kaç bir dolar? tane kredi kartı Kaç aldım. dolar yapıyor? Kaç dolar yapıyor? 1500 mü? 2000 dolar bile yapmıyor. Evet, doğru. Yani 2000 dolar yapmıyor bu arada Yani gerçekten. uçak bileti dışında Evet, 1500 dolar falan herhalde. Evet. 1500 dolar kenarda param vardı. evet ve Tamam. şu anda yaklaşık böyle ne kadarım kaldı? 5-6 bin TL falan kaldı.
400 dolar. gibi, evet. Bitmiş paran. Aynen. İnanın bilmiyorum. Yani her şey sürpriz. Hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten yarınımı bilmiyorum. Bundan sonraki rotamı daha bilmiyorum. Tamamen böyle spontane bir şekilde geziyorum. Plan yapmak beni geriyor. Evet. O yüzden plan yapamıyorum. O plana uymak zorunda olmak beni geriyor. Böyle mutluyum. Bakalım nereye kadar gidecek. İnanın yaşayıp görüyorum ben de sizin gibi. Evet. Yaşayarak öğreneceğim. Bende de mesela benim şöyle bir güvencem vardı. Çalışıyorum ben. Öğretmenlik yapıyorum. Biliyorsun burada Evet. da öğretmenlik yapıyorum. Özel öğrencilerim vardı. Benim kenarda 1000 dolarım falan vardı. Ben gezdiğim süre boyunca o paraya hiç dokunmadım. Çünkü her gün online ders veriyordum. O şekilde ben hiç kenardaki parama dokunmamıştım. Ondan sonra biraz açılmaya başladım. Yani seyahat şeklimi biraz değiştirdim Bali'de. İşte o villaları deneyelim, oralarda kalalım, Tabii şunu canım, yapalım. ama gitmişken yani. Evet, bunları yapınca para bitti. Ondan sonra buraya geldim. Ama yani mesela sen de belki görmüşsündür. Yani aylık 600 dolarla çok rahat gezilir. Aylık 600 dolar, hatta 500 dolar. 500. Ya daha az bile gezilir. Çünkü şöyle bir şey var, size inanın, samimi konuşacağım burada. Yol açılıyor ya. Hani iyi insanlar çıkıyor karşınıza. Evinde misafir ediyorlar. Bu sayede hani konaklama masrafınız gidiyor. İşte yöresel yemeklerini tattırmak istiyorlar. Bu sayede işte yeme içme masraflarınız bazen azalabiliyor. İşte size bağlı, tamamen hani şans sizinle oluyor. Çok isterseniz ve gerçekten kendinize inanırsanız böyle yani güzel kapılar da açılıyor, öyle söyleyeyim. Peki mesela yolda hiç karşına kötü bir şey çıktı mı ya da bir ne bileyim Ya rahatsız şöyle, olduğun bir durum, insanların seni rahatsız etmesi? çok güzel. Hiç yaşamadım ya. Daha Sen yaşamadım. Bak 5 ay olacak yola Evet. çıkalı. Henüz başıma ne kötü bir olay geldi. Ne böyle birisi beni rahatsız etti, ne bir tacize uğradım. Bazen couchsurfing yapıyorum. Bazen o da bilinçli olmanız lazım. Her şeyi mesela couchsurfing'de de yorumların hepsini okumanız lazım. Onunla ilgili belki bir video çekebilirim. Çünkü orası çok dikkatli olması gereken bu arada bir konu. couchsurfing nedir bilmeyenler için? Couchsurfing nedir? Gezginlerin aslında konaklama masraflarını, yani konaklama ihtiyaçlarını giderdiği, ücretsiz konakladığı bir uygulama. İnsanlar mesela siz diyelim ki Vietnam'da yaşıyorsunuz. Couchsurfing'i açıyorsunuz. Ücretli oldu şu an ama oradan diyorsunuz ki eğer Vietnam'a gelirseniz bende kalabilirsiniz diye bir host açıyorsunuz yani. Siz host oluyorsunuz. Vietnam'da bir eviniz varsa. Gelenler sizi buluyor, size yazıyorlar. Ondan sonra sizde kalabilir miyim? İşte sizin de referansınız varsa onları okuyorlar tabii ki. Evinize bakıyorlar, evinizin fotoğrafını yüklüyorsunuz vesaire. Ücretsiz bir şekilde sizin evinizde kalıyorlar. Yani bilmeyenler için mesela ben insanlara nasıl güveneceğim? Oradaki referansları okuyarak, aynen. Okay. Orada mesela siz kaldıktan sonra sizin hostunuz, yani ev sahibiniz, kaldığınız kişi size referans olarak yorum falan yazıyor. Evet. Ondan sonra işte nasıl biriydi, tavsiye eder misiniz şeklinde böyle güzel ya da kötü yorumlarını yazıyor ne yaşadıysanız. Bir de şey var, doğrulama var. Evet. Pasaportla doğrulanıyor hesap. Evet. O yüzden güvenli böyle bir uygulama evet oluyor yani güzel. bir insan birkaç tane hesap açamıyor. Hem Pasaportla birkaç tane doğrulanıyor. aynen hesap açamıyor, hem de yorumlar bildiğim kadarıyla silinmiyor. Silinmiyor. Mesela ben size kötü yorum yaptım, siz bana kötü bir şey yaşattınız. O yorum oraya yazdıktan sonra ay sileyim işte kimse görmesin diyemezsiniz. Orada Diyemiyorsun. kalıyor. O da çok Evet. güzel bir şey ve ben bu sayede hani kalacağım birkaç yerden vazgeçtiğim de oldu. Evet. O sayede de güven veriyor yani. Bir de şey mesela kaldıktan sonra yorum atacağın zaman karşı tarafın yorumunu görmüyorsun. Yorumunu Aynen paylaştıktan öyle. sonra görüyorsun. Hani işte ya ben ona Doğru. güzel yorum yaptım, o da bana yapsın değil. Öyle değil. Herkes kendi gerçek düşüncesini söylüyor. Evet. Ondan sonra yorumları görüyorsun. O yüzden gerçek yorumlar. Aynen. Önce siz yorum yapıyorsunuz, sonra karşıdaki kişinin yorumunu görüyorsunuz. Eğer o kötü yorum yapmışsa zaten geçmiş olsun. Evet. O yüzden hani herkes birbirine olabildiğince iyi davranmaya ve iyi karşılamaya çalışıyor ki iyi yorum alsın. Daha fazla insan gelsin. Neden host olur insanlar? Neden ev sahipliği yapar yurt dışında kalanlar? Onu da söyleyeyim. Çünkü daha fazla kültür tanımak, daha fazla insan tanımak istiyorlar. Mesela ben diyelim ki Türkiye'de yaşıyorum ve yabancılarla iletişimimi kuvvetlendirmek istiyorum. Kültürlerini tanımak, bilmek istiyorum. Onları misafir ediyorum. Ayrıca onlara da Türk kültürünü göstermek istiyorum. Türk kültürünü bu şekilde yaymak istiyorum. Evet. O yüzden host olmak isteyebilirsiniz. İnsanlar da bu yüzden host oluyorlar. Yani evlerini yabancılara açıyorlar. Tabii bir de İngilizce pratik için inanılmaz Tabii. bir uygulama bence. Hem İngilizce hem diğer dillerde. Diğer mesela, dillerde. Aynen.
Mesela şey yapıyor adam, gidiyor Cambly'e Evet. 10 bin lira veriyor. Ya Evet. evini aç bir gün gelsin Kesinlikle kalsın. daha mantıklı. 5-6 saat konuş adamla. Aynen Zaten adam öyle. konuşmaya geliyor yani. Sen de kalacak, Konuşmaya konuşacak. geliyor, aynen öyle. Mecbur konuşacak. Yani çok çok güzel dostluklar ediniyorsunuz. O da var, evet. Belki unutamayacağınız anılar yaşıyorsunuz. Çok şey katıyor aslında, bakmayın. Kesinlikle. Bunu istemeyen kişiler de oluyor. Diyorlar işte ben rahatımı bozamam. Yani onlar da farklı kafalar zaten. Evet. Onlar da couchsurfing'i şey yapmıyor yani. Sen titiz bir insan mıydın? Mesela bu da çok titizim soruluyor. ya. Ben Çok hala titizim. hala titizsin. Vallahi. Ama şimdi mesela buradaki hosteller böyle çok temiz hosteller değiller, Evet, biliyorum. Evet. Bunu nasıl aşıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorum onu da söyleyeyim. Ben normalde mesela Türkiye'deki evimde güne temizlikle başlıyorum. Evet. Abartmıyorum. Mesela sabah uyanıyorum, elektrik süpürgesi böyle. Evet. Bulaşık yıkıyorum. Bütün evi temizlemeden evden çıkamıyordum. Okay. Şakam yok. Ondan sonra bayağı temizlik konusunda çok hassasım. Ama hostellerde şimdi ben yola çıkmadan önce zaten her şeyi göze alarak çıktığım Evet. için, her şeyin bilincinde olarak çıktığım için bunun da bilincindeydim. Tabii ki de hosteller temiz olmayacak. Beni bir sürü sürpriz karşılayacak. Ben fareli evde de kaldım. Fareyle Nerede? birlikte uyuduk. Nerede Ee, kaldın? Şeyde, Endonezya Malang Malan, okay. şehrinde. Bir tane arkadaşım, Malanglı bir arkadaşım, takipçim daha doğrusu beni misafir etmek istedi. Okay. Okey dedim, yaşasın falan. Eve gittik. Fare falan yani. Geçiyor oradan, geliyor çöpten bir şeyler alıyor, üst kata geri çıkıyor falan. Yerde karıncalar. Çok gördükleri için normal geliyor. Kedi gibi. Çok, tabii Onlar için Endonezya'da kedi zaten, gibi yani, evet. Hatta ev sahibine söyledim, dedim biliyor musun dedim, evde fare var dedi. Aa biliyorum dedi, o üst katta yaşıyor. Resmen bana bunu söyledi, ben böyle kaldım falan. Evet. Ama hani bilinçli olarak yola çıkmanız da çok önemli dediğim Evet, gibi. evet. Yani mutlu olmuyorsunuz öyle ortamlarda ama en azından şey demiyorsunuz, ya nasıl olur işte bunu bilmiyordum falan demiyorsunuz. Bunların da farkındalığı çok Böyle önemli. şeylere hazırlıklı olsunlar Aynen yani. öyle. Eğer ucuz gezmek istiyorlarsa. Maalesef. Yani biraz daha bütçeyi yükseltirsen otelde kalırsın. Aynen, böyle şeyleri denk geliyorsun. Mesela yine Endonezya'da kaldığım bir hostelde, Canggu'daydık o zaman da. Odamdan fare çıktı. Düşün yani. Evet. Ben ranzanın üst katındaydım ama fare yani her yere gelip gidebilir. Baktım, artık alışmıştım. Böyle fotoğrafını çektim sadece. Hiç tepki vermedim. Hostelin sahibini aradık. Dedik odada fare var. Hiç de bir şey yapmadı. Geldi zehri koydu gitti. Alışmış zaten. Evet, evet. Bu kadar. Onunla yaşadık. Ben Canggu'da bir proje buldum. Çok güzel bir otelin sosyal medya işini aldım. Öyle İki- şeyler de oluyor. Evet, 2 hafta Doğru. orada ücretsiz kaldım. Hem yemek evet. hem de kalma ücretsizdi. Çok da temizdi. Ya böyle şeyler de var. Yapabilirler. Endonezya'da özellikle çok var böyle şeyler. Evet. Aa, şeyde de var. Tayland, Chiang Mai taraflarında da var. Evet, Chiang Mai'de. evet. Pai'de var mesela. Pai'de O var. şekilde bir hostelde çalışıyorsunuz ama para almıyorsunuz. Çünkü özellikle Endonezya ve Tayland taraflarında yabancıların çalışmasını istemiyor Evet. devlet. Yasak yani. O yüzden para vermeden sizi sadece konaklama ve yemek veriyorlar. O da bir gezgin için bence çok iyi. Kesinlikle. Aynen. Peki mesela bu kadınsal şeyler var. Onları nasıl hallediyorsun? Aynen. Şöyle bir şey, şimdi o konu nasıl diyeyim? Benim yanımda mesela bir tane epilasyon aletim var kadınlar için. Tüy benim için mesela çok önemli bir konu. O yüzden onunla hiçbir sıkıntı yaşamadan, onu kendi YouTube videomda paylaşmışım ama buradan da anlatayım. O epilasyon aleti şeyli, neysiz? Şarjlı mı? Şarjlı. Hani Tamam. kablosuz. Kablosuz. Aynen, o yüzden her yerde tık tık böyle güzel epilasyon aletleri var. Hostelde mi yoksa haftada bir gün ya da 10 günde Vallahi bir ben gün haftada otele bir mi gidiyorsun? gerçekleştiriyorum bu işlemi. Tamam. Yani haftada hostelde bir- mi yoksa otele mi gidiyorsun özellikle? Böyle bir odam olsun orada Yok, rahat rahat tuvalette yapayım. 2 dakika yani çok zaman Otel, almıyor. şey hostelde, okey. Aynen. 5 dakikada böyle tık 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 hemen halledip devam edebiliyorsunuz. Hiç Güzel. problem Bunlar değil. da- Zaten gittiğiniz şehirlerde, Asya'da ben bunun sorununu yaşamadım. Özellikle gözlemledim, kadın gezginler sorar belki diye. Kuaförler falan gayet var ama biraz pahalı ama var. Evet, var, Yani, var. Ama burada böyle şöyle bir şey de var, belki fark etmişsindir. Tüy problem değil kadınlar açısından. değil. Yani aşmışlar onu. İnanılmaz bir şey. Erkek Yemin gibi de- ediyorum, erkek gibi bıyıklar mı dersin, Evet. sakal mı dersin, bacak mı dersin? Hiç umurlarında değil ya. Hani ben böyle bir yere kilitlendim, tamam mı? Ama elde değil yani, bakıyorum böyle. Evet.
Diyorum bıyığı var falan, acaba hani şey mi? Kapalı bir de yani Hmm. kendisi. Arkadaşlar böyle geziyorlar. Bıyık, kaş, şöyle kaş ortası böyle. Artık martı olmuş. Umurlarında değil vallahi Hiç. yani. Sıfır. Sıfır. Yani görsellik olarak Hani umurlarında değil. almasanız da gezebilir. Evet. Burada kimse bakmaz. Yani Bakmıyor. hiç kimse, hatta böyle mesela bacaklarda erkek tüyü gibi Öyleler. böyle kalın, Vallahi siyah öyle. oluyor. Evet. Takmıyorlar. Yok öyleler zaten ya. İşte evinde kaldığım o kız falan pantolon giyiyor, tamam mı? Şöyle nasıl anlatayım? Onu Görüyorsun işte, orada. yani çıkardığında bildiğin erkek bacağı Evet. dedim. Upuzun bir de dedim Evet, hani evet. demek ki böyleymiş. Çok takmıyorlar. Ama ben işte kendim için hani böyle alıştığım için Tabii. azıcık uzadı mı beni çok rahatsız ediyor. İnsanlar umursamıyor ama o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Evet. Yani. Burada mesela şimdi sen fark edersin, elbiseye de çok dikkat etmiyorlar. Pijamayla falan Kıyafet- dışarı çıkabilir. Ben burada gördüm onu ya. Hatta dedim, dedim gecelikle çıkmış Gecelikle falan. evet. Gerçekten Bildiğin işte gecelikle. onu işte çektim falan böyle, bildiğin saten gecelik ya. Evet. Hani takım yani bildiğiniz. Şaka değil, doğru. Ondan sonra Vietnam'da ilk defa karşılaştım böyle bir Evet. şeyle. Dedim herhalde markete falan umursamadı, çıktı. Arkadaşım dedi buranın yöresel kıyafeti gibi bir şey dedi. Yani yöresel değil de. O yöresel de var, bildiğin saten pijama da var. Öyle Saten pijama da çıkıyorlar çıkıyor, yani, evet. Atletle çıkan dersin bizim dayılar gibi Türkiye'deki Evet, beyaz evet. atleti giyiyor. Aha. Altına şort. Öyle çıkıyor yani. Hiç kıyafet hatta. Vietnam'da biraz Okey. daha dikkat ediyorlar hatta ya. Evet. Vietnam'ın kızları çok böyle dikkatli kıyafet Evet, konusunda. evet. Güzeller de. Güzeller değil mi? Evet vallahi. En güzel kızlar Güzel. hangisinde? Tayland'a gittin, Malezya'ya gittin, Endonezya, Vietnam. Vietnam. Vietnam değil mi? Bence de. Tayland. No. Zaten Ladyboy dolu orası. Ladyboy dolu, gerçekten Burada öyle. da var Ladyboy da buranın Çok az. belli oluyor. Çok az, evet. Kızları güzel. Tayland'takini anlamak biraz zor, Ladyboy'ları. Evet, biraz zor. Onlar güzel yani. Tamam. Planın ne? Yani bir sonraki planın ya da var Harika. mı? Plan var mı? Plan Yok. yok. Geleceğe dair ne istiyorsun? Ya da Hiç onları düşünmek istemiyorum ya. düşünmek istemiyorsun. Vallahi hiç umurumda değil yani. Yarının ne olacak? Bazı insanlar bunu eleştiriyor. İşte nasıl çalışmıyorsun? İşte neden plan yapmıyorsun? Evet. İşte ileride diyelim ki turun bitti, dünya turu bitti, ne yapacaksın? Evet. Falan filan diye çok soruluyor ama ya düşünmek istemiyorum. Yani o zaman karar vereceğim mesela. Evet. Hani şu an değil. O zaman diyeceğim ki ne yapabilirim? Zaten mesela kendi mesleğim var. Belki ona devam ederim. İnsan kaynaklarında bir iş bulurum. Yani mecbur kalırsam. Evet. Ya bir de sanki böyle ülkede hani çok iyi durumdayız. Böyle inanılmaz Evet bir hayatımız var. Hani bu hayatı Onu bırakıp nasıl söyleyeceğim. gittin diyorlar. Öyle bir şey yok ki. Mesela ben kendi açımdan düşünüyorum. Öğretmenlik yapıyordum. Yani kenarda hiçbir param yoktu yani. Ayı zor bitiriyordum. Şimdi öyle. yine kenarda param yok ama yani 5 tane falan ülke gördüm burada. Hatta onu söyleyeyim. Yani ben İstanbul'da çalışırken 8-9 bine civarında bir maaş alıyordum. Ay sonu geliyor. Evet. Cebimde hiç para yok. Yok. Öyle de para yok. Böyle de para yok. Böyle daha mutluyum. Öyle hiç mutlu değilim. Evet. Niye burada olmayayım ki falan Evet. diye düşündüğüm için. Bir de Asya ülkesinde şunu gördüm. Bu çok net. Yani beni en çok şaşırtan, belki de en çok düşündüren konulardan bir tanesi. 4. ülkemdeyim şu an ve hepsi fakir ama mutlu. Mutlular. İnanılmaz fakir. Bir odaları var. Evet. Mutfaktır, lüks yaşamdır. Hiçbir şeyleri yok. Doğru. Bir oda, bir tuvalet. Küçücük bir evde yaşıyorlar. Evet. Sadece pirinç yiyorlar. Ama çok mutlular. Yani Evet. hiçbir yarış içerisinde değiller. Niye benim işte Mercedes'im yok? Niye benim şuyum yok, yatım yok, katım yok? Hiç bu endişeleri yok. Yok. O yüzden bu mutlulukları beni çok şaşırtıyor. Yani çok güzel bir şey ya. Eğleniyorlar Keşke biz bile. de öyle olsak. Dışarı Yani çıkıyorlar. eğlenmesini biliyorlar. Evet. Toplanıyorlar, ailece evet. bir şeyler yapıyorlar. Çok güzel ya vallahi. Yani Evet. bunu kesinlikle deneyip hani görmenizi çok isterim. Buradaki hayatı, insanların o mutluluğunu, fakir ama mutlu nasıl olunur? Evet, gerçekten Biz öyle. yani şunu düşündüm. Hala da düşünüyorum. O kadar gereksiz şeyleri dert ediniyoruz ki. Çok. O çok. kadar gereksiz şeyleri kafaya takıp üzülüyoruz ki inanın buradaki insanları gördükten sonra ben de onu anladım. Hayat çok kısa yani
mutlu olunabiliyormuş. Parasız da gerçekten mutlu olunabiliyormuş. Yaşıyorlar yani. Bak ne güzel otobüs gidiyor. Bunlar Bunlar da çok şehri hoşuma gidiyor geziyorlar. ya. Böyle Evet. şey gibi lan üstü açık arabayı. Gökçe'cim çok teşekkür Falan ederiz. filan. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu gerçekten. Aynen, gerçekten. Kadın gezginlere ilham olursun. İnşallah Umarım. en büyük hayalim Evet. yola çıkmaya, hayali olup yola çıkmak isteyen kadın gezginlere destek olabilmek. İleride böyle bir yere gelirsem, param olursa gerçekten herkese destek olmak istiyorum, özellikle kadınlara. Çok istiyorum bunu. Yani Evet. kadınlar da başarabilir, kadınlar da yapabilir. Korkmayın, korksanız da gerçekten belli etmeyin. Hayat kısa, hayallerinizin peşinden koşun. Hayatı sevin, gezin, coşun, eğlenin. Sen Instagram'a daha çok içerik Ben üretiyorsun. sadece Instagram yapmak istiyorum çünkü orada mutlu hissediyorum kendimi. Orada daha iyi hissediyorum. Bir de böyle çok kasmıyorum. Hani storyleri falan çok fazla atıp insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Bana her şeyi oradan sorabilirsiniz. Arada böyle canlı yayın açmaya çalışıyorum. Şuraya bir yere Ha, şuraya. adresini bırakalım. Soru Evet. sorabilirler değil mi? Kesinlikle. Herkese Tamam. dönmeye çalışıyorum. Zaten az takipçim var şu an. Yeni olduğum için bir de YouTube yapmıyorum. Evet. Yapamıyorum. Denedim olmadı yani. Denedim evet. Yapamadım. Çok zor benim için. Evet. Teşekkür ederim. Çok Ben memnun teşekkür oldum. ederim. Çok memnun oldum. İyi tatiller burada sana. Aynen. Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.